Presiden Prabowo Subianto menghadiri pembukaan Musyawarah Nasional E16 IPSI di Jakarta Convention Center Jakarta dengan mengenakan beskap Melayu hitam dan songket emas. Forum Besar Ikatan Pencak Silat Indonesia ini dihadiri jajaran pejabat tinggi negara, termasuk Erick Thohir dan Listio Sigit Prabowo, serta para tokoh olahraga nasional. Munas kali ini mengusung misi besar membawa pencak silat semakin mendunia dan memperjuangkannya menuju panggung Olimpiade, sekaligus memperkuat posisi pencak silat sebagai warisan budaya kebanggaan Indonesia. Ketegangan kembali meningkat di wilayah utara Israel setelah ledakan terdengar di kota Naharia. Sirene peringatan meraung saat sistem pertahanan udara mencegat rentetan roket yang kembali diluncurkan ke wilayah tersebut. Serangan terbaru ini memicu kepanikan warga dan menambah eskalasi konflik yang terus memanas di kawasan perbatasan Israel Utara. Islamic Revolutionary Guard Corps merilis rekaman gelombang ke-100 operasi militer, Operation True Promise 4, yang disebut sebagai penghormatan bagi mantan pemimpin Hezbollah, Sayyid Hassan Nasrallah. Iran mengklaim serangan tersebut menargetkan lebih dari 25 titik strategis milik musuh, meski lokasi dan waktu rekaman belum dapat diverifikasi. Peristiwa ini terjadi di tengah kesepakatan gencatan senjata bersyarat selama 2 minggu antara Iran dan Amerika Serikat yang diumumkan oleh Presiden Donald Trump, dengan syarat pembukaan kembali jalur pelayaran vital di Selat Hormuz, sementara pembicaraan damai lanjutan direncanakan berlangsung di Islamabad.
This is on the top of the priority list for the president and his negotiating team as they head into this next round of discussions. And as I said in my opener, that is a red line that the president is not going to back away from, and he's committed to ensuring that takes place. We hope it will be through diplomacy. Have they suggested in an interview this morning that he would support a joint U.S.-Iran venture to charge tolls for ships going through the strait? Does the president believe that the U.S. should earn revenue from the Strait of Hormuz going forward? It's an idea the president has floated, as you know, and it's something that will continue to be discussed over the course of the next 2 weeks. But the immediate priority of the president is the reopening of the strait without any limitations, whether in the form of tolls or otherwise. And on the highly enriched uranium, has Iran given the administration any indication that it would simply turn over the enriched uranium, or is this an expectation that the president has that he would have to send in ground troops in order to do that? This is on the top of the priority list for the president and his negotiating team as they head into this next round of discussions. And as I said in my opener, that is a red line that the president is not going to back away from, and he's committed to ensuring that takes place. We hope it will be through diplomacy. Have they given any indication that they would turn it over? They have. They have. Yes. Ketegangan geopolitik di Timur Tengah kembali memanas setelah Iran dikabarkan menutup jalur pelayaran minyak strategis di Selat Hormuz. Langkah ini disebut terjadi setelah berlanjutnya serangan militer Israel terhadap kelompok Hezbollah di Lebanon. Kantor berita semi pemerintah Fars melaporkan bahwa pelayaran kapal tangker minyak melalui selat tersebut sempat dihentikan menyusul eskalasi serangan. Laporan ini muncul hanya sehari setelah Iran dan Amerika Serikat mengumumkan kesepakatan gencatan senjata selama 2 minggu. Teheran menyebut penghentian serangan Israel di Lebanon menjadi salah satu poin penting dalam kesepakatan tersebut. Namun, Washington dan Tel Aviv membantah klaim itu. Bahkan Sekretaris Pers Gedung Putih Caroline Leavitt menyatakan laporan penutupan Selat Hormuz tidak benar dan menyebut aktivitas pelayaran di kawasan itu justru meningkat. Sementara itu, Menteri Luar Negeri Iran Syed Abbas Araghchi menegaskan bahwa syarat gencatan senjata telah disepakati dengan jelas. Ia menyebut Amerika Serikat harus memilih antara menjaga gencatan senjata atau membiarkan konflik terus berlanjut melalui Israel. Kedua negara dijadwalkan melanjutkan negosiasi untuk kesepakatan permanen di Islamabad, Pakistan, yang akan dipimpin oleh delegasi tinggi dari masing-masing pihak.实现和平而努力。遗憾的是，决议草案未能全面平衡反映冲突的根源和全貌。有关片面谴责施压、定性为对国际和平与安全的威胁，以及武力护航等内容，极易被歪曲，甚至滥用。极易被曲解甚至滥用。在当前美国公然威胁一个文明的生存，这场强加于伊朗的战争极有可能进一步升级的背景之下，决议草案如获通过，将发出极为错误的信号，产生极为严重的后果。安理会持续下去贻害无穷。当前中东局势仍在恶化，战事还在升级。解决霍尔木兹海峡通航问题的根本是尽快停火止战。美国和以色列是这场冲突的始作俑者。霍尔木兹海峡通航受阻的根本原因是美国和以色列对伊朗的非法军事行动。中方强烈呼吁美国和以色列立即停止对伊朗的非法战争行为。听了刚才美国代表的发言，使我们更加坚信中方的立场客观公正，展现了维护国际公正道义的负责任大国形象。我们所持的投票立场经得起历史的检验。